Merhaba, hoş geldiniz. Bugün izleyicilere Hoş iki bulduk. sürprizimiz var. İzzet'le ben artık ev sahibi gibi olduk ama bugün işte o birinci bölümde ve ikinci bölümde de andığımız Aslı bizlerle. Bugün uygun olabildi, sağ olsun kırmadı. Çok çalışıyor bu projede. Yani ellerine, emeklerine sağlık diyorum şimdi buradan sizin huzurunuzda da diyelim. Sonra da ben rica edeceğim Aslı kendini biraz tanıtsın. Ondan sonra da bugünün onur konuğumuz diyeyim artık Münif Bey. Sözü ona vereceğiz. Çünkü o da Türk violonsel eserleriyle ilgili çok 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 önemli çalışmalar yapıyor. Bu mesleğin emekçilerinden birisi. Yani sadece çalıp öğretmiyor. Çok sevilen bir öğretmen. Onu da duyduk, biliyoruz. Ama aynı zamanda da Türk eserlerinin seslendirilmesi için de ekstra çabalar sarf ettiğini biliyoruz. Sonra çok güzel bir sohbet yapacağız. Bugün harika şeylerden konuşacağız. Güzel eserler incelenecek. Üç violonselci var. Ben çok heyecanlıyım. Aslı'ya topu atayım, başlasın. Merhaba öncelikle. Hoş bulduk ve siz de hoş geldiniz. Aslı Gültekin ben. 1994 yılından beri İzzet Hoca'nın öğrencisiyim. İzzet Nazlı Akan'ın. Hacettepe'de başladım kendisiyle. Aynı okuldan yine kendisiyle mezun oldum. Aynı sene Devlet Opera Balesi'nde sözleşmeli olarak çalışmaya başladım. 9 sene kadar operada çalıştım. Ankara Operası'nda. 2007 yılında Başkent Üniversitesi'nin açtığı sınavı kazandım. 2007 yılından beri de Başkent Üniversitesi'nin orkestrasında çalışmaktayım. Hala İzzet Hoca'yla yüksek lisans yapıyorum. Ondan önce Sinan Dizmen'le Ankara Üniversitesi'nde bir yüksek lisans yaptım. Şimdi İzzet Nazlı Akar'la tekrar bir yüksek lisans yapıyorum. Çünkü o Ve tezsizli, bu tezli fark o aynen yani. orada evet orada bir tezsiz yüksek lisans yapmıştım. Şimdi tezli yüksek lisans ve umuyorum daha ilerisine gitmek için bir Sinan amacım var. benden daha az önemli bir hoca değil. Sadece Yo, orada tezsiz. asla. Tabii ki tabii ki. Yani o biraz zaten kendisi de bu çok iyi biliyor. Onunla özel öğrenci olarak başladım. Arkasından artık özel öğrenciliğimin süresi dolduğu için peki ne yapalım, ben devam etmek istiyorum diye yüksek lisansa o zaman tekrar başlayalım diye başladığımız bir süreçte çok çok iyi bir hocadır. Çok severim kendisini. Her fırsatta da söylerim. Bu projeye zaten hocanın Pınar Turan'la beraber yaptığı kitabın çalışmaları esnasında tabii ki haberim vardı. Fakat dahil olamadım o süreç içerisinde. Yeni çocuğum olduğu için falan onlardan dolayı pek dahil olamadım. Sonra artık birazcık daha toparlanınca ben de işin içinde olmayı zaten çok istiyordum. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu kadar. Ağzına sağlık, çok teşekkürler. Şimdi Münif Bey'e çevirelim gözlerimizi, algımızı. O da bize biraz kendisini tanıtsın. Biz tanıyoruz gerçi ama hani ailesi iştir kişinin denecek insanlardan. Birazcık yine kendinizi bir tanıtıp bu proje hakkında neler düşündüğünüzü de söylerseniz, sonra icra ettiğiniz önemli eserler var, onları konuşmak istiyoruz. Buyursunlar. Evet. Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha önce yayınlamış olduğunuz videoyu da izledim. Gerçekten çok harika bir çalışma. Yıllardır özlemini duyduğumuz bir çalışma bu. Başta size, İzzet Hoca'ya ve Aslı'ya da çok tebriklerimi sunarım. Umarım uzun soluklu olur bu çalışma. Ben 1980 yılında başladım violonsele. O zamanki adı İstanbul Belediye Konservatuarı. Yani aslında Türkiye'nin ilk kurulan konservatuarı 20'li yıllarda. Tayfur Çağlayan ile başladım. Daha sonra bu YÖK'ün kurulmasıyla üniversiteler bağlandı, biliyorsunuz, konservatuarlar. Bizim üniversitemizde İstanbul Üniversitesi oldu. Orada eğitime devam ettim. Daha sonra Suzan Altıner'le çalışmaya başladım. O da aynı Doğan Cangal hocamız gibi yurt dışında, o da Navara'yla 5 yıl çalışmış. Yani Detmold'de, Almanya'da. Onunla çalışmış olman tabii çok beni geliştirdi, Suzan Hoca ile çalışmak. Sonra mezun oldum. Bu arada okulda lisansa başladığım zamanlarda, biraz önce Aslı bahsetti, benim de opera geçmişim var. Hem lisans öğrenciyle beraber İstanbul Operası'nda çalıştım. Hatta ilk çaldığım eser de Adnan Saygun'un Yunus Emre Oratoryosu. O da benim için çok ayrı bir önemi var. O zaman Saygun Hoca da tabii şeylere geliyordu, provalara ve
konserlere. Sonra okul bitti. Okul bittikten sonra bir yıl sonra okulda hoca oldum. 92 yılında, bir yıl sonrasında. 93 yılında arkadaşlarla kurduğumuz kuartet, İstanbul Kuartet, Kuartetto İstanbul. Onlarla beraber İtalya'ya gittik. Siena, Cihan Akademi'ye. 2 yıl boyunca orada dünyaca önemli Quartetto Italiano'nun viyolacısı Piero Farolli ile 2 sene boyunca kuartet masterclass'ları yaptık. Hem yazın Cihan'da hem kışın Floransa'da olan Fiesole Müzik Okulu'nda. Ondan sonra o çalışmalar bitti. Daha sonra bütün kuartetlerin kaderi öyledir. Kuartetler bir ayrılırlar. Birer ikişer böyle. Biz tam 2'ye bölündük. Ondan sonra bütün dünyada da böyledir. Sadece ülkemizde değil. Ondan sonra biz başka bir kuartette. Kuartette Turco ile devam ettik. Sonra o da bitti falan. Yani neyse. Sonra bir Mersin macerası başladı. 97 yılında da İstanbul'daki görevimden ayrılıp Mersin Konservatuvarı'na geldim. 95 yılında aslında ilk şey oldu. O zamanlar Akbank Orkestrası'nda çalıyordum aynı zamanda. Buraya bir konsere geldik. Konsere gelince çok hoşuma gitti Mersin. Zaten buraya daha önceden gelmiş arkadaşlar vardı. Konservatuvar yeni kurulmuş bir yerde. Henüz daha bir yıl olmuştu. Biraz idealistik de olduğu için Mersin Konservatuvarı'na geldik ve burada işte bütün ne kadar şey varsa, bütün gelişmeler varsa hepsinde emeğimiz oldu. İşte ardından burada orkestra kurduk. Mersin Oda Orkestrası. Ardından benim şeflik başladı. Kendi kendine olan bir şey. Çünkü şeflik eğitimi almadım ben aslında. Önce buradaki okuldaki konservatuar öğrenci orkestrasını çalıştırmakla başladım. Ondan sonra Mersin Oda Orkestrası. Sonra Mersin Oda Orkestrası akademik orkestra oldu falan filan derken işler büyüdü falan. Ondan sonra violonselciliğimin yanı sıra orkestra şefliğini de devam ettirdim. Halihazırda da ikisini beraber yürütmeye çalışıyorum. Bizim kuşakta işte sen varsın, Hakan Şensoy var, Oğuzhan Kavruk var. Tabii. Yani gayet Murat Sümer var. Evet. Kalabalık Hakan, evet. Sırlar. Hakan ve Cihat da benim çocukluk arkadaşlarımdır. Hakan'ın da ilk şefliği aslında yani profesyonel şefliği bizim orkestrada başladı. Bizim Mersin Oda Orkestrası'na 1 veya 2 yıl konsermeister olarak geldi gitti İstanbul'dan. Sonra da onun şefliği de başladı. İlk konseri biz de yapmıştık. Hatta şöyle söyleyebilirim ki şeflik kariyeri bizim orkestrada başlayan çok kişi sayabilirim. Ya bir tanesi benim zaten. Bir tanesi Hakan. Ondan sonra hatta Tolga Taviş de yanlış hatırlamıyorsam ilk profesyonel konseri bizimle yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam. Mersin Oda Orkestrası bayağı şanslı, kısmetli bir şeymiş ilk şeflik deneyiminde o zaman. Evet, benim de kulağıma öyle çalındı. Buradan Hakan'ın da kulaklarını çınlatmış olduk. Evet. Buyursunlar, devam ediniz. Bu Türk eserlerinden bahsettin. Zaten konumuz o. Zaten Mersin Oda Orkestrası'nı kurduğumuzda bizim ilk şeyimiz açıklamalar içerisinde ilk hedeflerimizden bir tanesi de Türk eserlerini her konserde mutlaka yer almasıydı. Yani amaçlarımızın bir tanesi de özellikle seslendirilmemiş Türk eserlerini bu orkestra vasıtasıyla seslendirmek. Tabii bizim orkestramızın şöyle bir ayrıcalığı da vardı. İlk başta konservatuar yeni olduğu için tabii ki yetişmiş öğrenci yoktu. İlk zamanlarda Mersin Operası'ndan ve Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası'ndan arkadaşlar geliyorlardı. Zaman içerisinde öğrencilerimiz yetişmeye başladıkça onları da yanımıza aldık ve onlarla beraber onlar da Türk eserlerini tanıdılar. Bizim orkestramızla beraber hem orkestra deneyimleri oldu. Ve şimdi de artık ucu bayağı uzak yerlere kadar gitti. Şu anda CESO'yu kazanan çocuklarımız var. Onların hepsi bizim orkestradan geçmiştir. Kimi solist olarak da yer almıştır. Kimisi orkestra içinde mutlaka çalmıştır. Ne güzel. Elinize emeğinize sağlık. Peki bir Türk eseri seslendirmeye karar verdiğinizde dediniz ki başta sıkıntıydı. İkame müzisyenler aldık, ödünç aldık falan ama şu an durum o değil çok şükür. Emekler karşılığını verdi. Ama hadi şunu çalalım deyince
repertuarı nasıl seçiyordunuz? Bir de nereden buluyordunuz notaları? Gidip böyle alabileceğiniz bir şey var mı? Kütüphaneniz vesaire var mıydı? Şöyle söyleyeyim, orkestrayı ilk kurduğumuz zaman tabii ki ilk önemli olan şey nota bulmak tabii ki. Dediğiniz gibi. O zamanlar böyle internette açıp da nota bulma şansımız yoktu. Şu anda biraz daha kolay bir işler. Gerçi Türk eserleri yine bulamıyoruz tabii ki. Ancak o zaman Akbank Oda Orkestrası bize çok yardımda bulunmuştu. O zaman Cem Mansur yapıyordu. Cem Mansur da bizimle çok defa gelmiştir. Konserlerimizi yönetmiştir. O zaman onların kütüphanesinden faydalandık. Sevgili Hakan'ın sayesinde Milli Resonans Oda Orkestrası'nın kütüphanesinden faydalandık. Çünkü ben bahsetmedim kendimden bahsederken bu operada çalıştıktan sonra işte de bahsettim Akbank Oda Orkestrası, daha sonra Milli Resonans Oda Orkestrası, Filarmoni İstanbul, İstanbul Oda Orkestrası. Bu orkestranın hepsinin grup şefliğini yaptım ben uzun yıllar. Çünkü Mersin'de gelme kararı verdiğimde hep kafamdaki soru şeydi. Acaba İstanbul'la bağlantıyı ben koparacak mıyım? Oradaki sanatsal yaşamım devam edecek mi? Şeklindeydi ama hep bu şekilde giderek gelerek oradaki şeyleri de konserleri de hep takip ettim. Ondan sonra uzun yıllar onu da sürdürdüm. Yani şöyle diyebilirim ki hem solist olarak yer aldım konserlerde hem işte grup şefi olarak keza Mersin Oda Orkestrası'nda da violonsel grup şefliği tabii ki uzun yer yaptım. Ondan sonra solistlik yaptık, şeflik yaptık. Yani aslında Mersin Oda Orkestrası bu anlamda herkese bir aslında laboratuvar gibi oldu aslında. Yani bizde de çok büyük faydası oldu. Öğrencilerimize de çok faydası oldu. Üniversitemizin adını duyurduk bu şekilde. Daha sonra bu çalışmalarımızı biz CD haline getirdik. 3 CD'den oluşan bir CD koleksiyonumuz da var. Cumhuriyet dönemi Türk bestecilerine eserler olan bir CD'lerimiz de var. Bu da bizim için övünç kaynağı. Harika, çok güzel. Biraz tabii eserlere odaklanalım mı? İzzet'e bir şuradan dönelim. Evet, yani şimdi bizim projemizin omurgasını tamamen viyonsel oluşturuyor. Başka bir şeye bulaştığımız an iş çok dallanıyor, budaklanıyor. Her ne kadar bu projeye arada olumsuz yaklaşanlar varsa da biz uğraşırken çok destekleyen, çok bize yardım etmek isteyen birçok insanla da karşılaşıyoruz ve başka eserleri de vermeye çalışıyorlar. Utanarak o eserleri almak istesek de veya alsak da kategorize edemiyoruz. Çünkü Beyoncé'nin dışına çıktığımız zaman kocaman bir okyanusun içine düşüyoruz. Bu bir denizse o artık kocaman bir okyanus, o başka bir yer. Yani daha dar kapsamda gitmeye çalışıyoruz. Geçen hafta Doğan Hoca ile sağ olsun Doğan Cangal'la sohbet ederken hocanın kocaman bir kariyeri var. Hiç oralara bulaşmamaya çalıştık. Hani ne kadar konuşmak istesem de çünkü dediğim gibi yani Türk eserleri, viyonsel eserleri nokta. Burada bir Türk viyonsel eserleri arşivi, dijital kütüphanesi oluşturuyorsak yani konuyu tamamen o dar kapsama çekmemiz gerekiyor. Başladığında bu sürece kaç tane bildiğin, çalınabileceğini düşündüğün veya notasına ulaşabileceğini düşündüğün Türk eseri vardı Münif? Şimdi şöyle ifade edeyim. Hepimiz biliriz ki yani violonselciler bilirler ki sizin tabirinizle arkeolojik zamandan ben de geliyorum. Sizin de çok yaşlarımız aşağı yukarı aynı herhalde. Aslında evet, bizim evet. daha gencimiz. Siz de bilirsiniz ki 80'li yıllarda yapılmış bizim bir violonsel müfredatı vardır. İstanbul, Ankara ve İzmir konservatuarlı hocaların herhalde birleşip de yaptığı bir müfredat vardır. Onun içinde de Türk eserleri Beyoncé için tabii ki vardır. Ben zaten ilk tanıştığımda... Çok net söyleyeyim. Bizde yok. Yani, öyle mi? Yok, hayır. Bizde lisans üstünde o gün Doğan Hoca ile ilgili röportajda da bahsetmiştim. Sadece sanat yeterlikte bir Türk konçertosu var. Onun dışında yok. Şeyde vardı, lisansta partita vardı. O kadar. Onun dışında hiçbir şey yok. Hiç adı geçmiyor. Şöyle yalnız herhalde sizde yok o. Çünkü ben size göndereyim onu. Çünkü hala bende durur. Sanırım 82-83 o zaman yapılmış. Onun içerisinde Hasan Ferit Anlar Konçerto da yazıyor. İsteğe bağlı tabii ki.
Hatta Nuri Sami Koral da yazıyor. İsteğe bağlı. Göreyim vallahi, merak ettim. Saygun Parti'de de yazıyor. Ama orada gördüm. Dolayısıyla benim hep bir merakım vardı ama tabii ki lisans eğitimi boyunca hani bütün eğitim alırsak, yüksek lisans ve doktora saymazsak 10 yıllık eğitim içerisinde hiçbirimiz Türk eseri çalmadık. Eminim siz de çalmamışsınız. Yok yani tabii ki Piyano partisi gibi bir sorun var. Yani piyano partisi kavramı öyle büyük bir problem ki yok. Tabii Kimle ki. çalacaksın? Orkestra sana eşlik etmiyor ki. Tabii Çocuğa ki. versen kaos çıkar. Yani orkestra dersini veren şefe nasıl ikna ettireceksin? Yani Tabii ki. zaten kabus. Yani nota meselesi bizim için gerçekten çok büyük problem. O zaman da öyleydi. Şimdi de hala öyle. Dolayısıyla dediğim gibi sadece orada görmüştüm. Türk eserlerinin var olduğunu. Tabii o zaman internet falan filan da yok. Fakat Hasan Ferit Anlar Konçerto'yu ilginçtir ki ben operada çalıştığım zaman öğrendim. Diyeceksiniz ne ilgisi var? Çok enteresan. Bir Arif amcamız vardı. Arif, soyadını unuttum. Yaşıyorsa Allah uzun ömür versin. Vefat ettiyse Allah rahmet eylesin. Çünkü o zamanlar yani 87'den bahsediyorum. 87-88. O zaman bahsetmişti. Anlar'ın çok güzel bir konçertosu var diye. Ondan sonra hatta kendisi de biraz çalmaya gayret ederdi. Tabii ben çok fazla bir şey anlayamazdım. Oradan biliyorum Hasan Ferit Anlar Konçerto diye. Hep aklımın bir tarafında kalmış. Süreç nasıl yürüdü? Yani nasıl çalma noktasına geldin? Çalma noktası neredeyse 18 yıl sonra gerçekleşti. 2006 yılında. Nasıl oldu onu da anlatayım. 2006 yılı Hasan Ferit Anlar hocamızın 100. doğum yıl dönümüydü. Biz de böyle şeylere meraklıydık. Hani Mersin Oda Orkestrası olarak yapalım diye. Bu arada adını da burada söylemek istiyorum. Selahattin Hoca, Selahattin Yunkuş. Çok yakın arkadaşımdır. Önce abimdi. Sonra Mersin'de ben gelince o da eşiyle beraber, o da keman hocasıdır, Ebru Yunkuş. Selahattin Hoca da keman hocası. Onlar da buraya geldiler. Ben geldikten yaklaşık 2 sene sonra burada da artık meslektaş olduk, beraber çalışmaya başladık ve orkestrayı zaten beraber kurduk. Ve o biraz önce bahsettiğim gibi o Türk eserlerini çalma hevesi oradandı zaten. Ve Selahattin Hoca bana fikir verdi aslında. Ya dedi böyle böyle bu sene 2006 Ferit Anlar'ın 100. yıl dönümü çalmak ister misin dedi bunu. Tabii ki çok seve seve çalmak isterim. Notasını nasıl elde ettim? Şöyle söyleyeyim. Violonsel notasını halihazırda hala elimde yok. Yani gerçek Ferit Anlar'ın yazmış olduğu nota hala elimde yok. Yani ben çünkü hem CD kaydını da yaptım bunun Mersin Orkestrası'yla. Daha sonra geçtiğimiz sene Muğla'da da çaldım. 3 defa çaldım ben bunu. Bir sefer de CD kaydını yaptım. 2006 yılından önce sanırım 2004 veya 2005 o zamanlar Hasan Niyazi Tura bana partisyonu getirmişti. Ya 2004-2005 olmalı ya da belki de bu konser belli olduktan önceki bir zaman. Belki tam orasını net hatırlamıyorum. Belki Hasan hatırlayabilir onu. Bende partisyonu vardı sadece. Partisyonu vardı. Fakat onda da kadans yoktu. Kadans yoktu. Of. Ben izninizle bunu göstermek istiyorum. Tabii ki, tabii ki. Ben partisyondan kendi elimle, kurşun kalemle bunları yazmaya başladım. Abi bu nasıl bir iş ya? Yani gösterebilirim. Böyle bir şey. Evet, dünyaya da ilan ediyorum bunu şu anda gördüğünüz gibi. Abi bu nasıl bir emek ya? Kutsal bir emek. Evet, kutsal. Ve bunu herhangi bir şey yok, kopyası falan da yok. Bu tamamen benim el yazmam. Böyle duruyor herhalde. İleride bu belki müzelerde falan yer alır, bilmiyorum. İnşallah çok kıymetli. İleride Tam bir kitap falan yazılırsa bununla ilgili. Herhalde. Tam arkeolojik devir şeyi olmuş. Evet. Üslubu olmuş. Evet. Fakat biraz şans da yardım etti. Ben bunu yazmaya başladım. Konser de Ekim'de veya Kasım ayında olacaktı. Yanlış hatırlamıyorsam şimdi tam hatırlayamıyorum tarihi. 2006 ama çok net biliyorum. Kasım ayı sanırım. Ben bunu yazarken Eylül ayı oldu. Tabii elle yazmak da kolay bir şey değil. Ben hem bir yandan yazıyorum, bir yandan da partisyondan önüme koyup bunu violonsel partisini çıkarmaya çalışıyorum. Ondan sonra tabii ki ne kadar sayfa çevirdiğimi siz tahmin edebilirsiniz. Partisyondan.
Şöyle bir mucize gerçekleşti. Eylül ayıydı sanırım. Eylül ayında keman yarışması düzenleniyordu. Bizim konservatuarda, üniversitemizde. Gülden Tuğral'a keman yarışması. Oraya da Bilkent Senfoni Orkestrası birinci cellisti Hayrettin Bey gelmişti. Çünkü oğlu o zaman çok küçüktü. Yarışmaya getirmişti oğlunu. Hayrettin Bey'le böyle sohbet ederken işte konser programımızı nasıl, ne yapacaksınız falan filan derken demez mi Hasan Fedanlar çalacağım diye. Nerede çalacaksın? İşte İzmir'de çalacağım. Dedi notasını buldunuz mu dedi. Yok dedi, notasını bulamadık dedi. Ama dedi dedi biz bunu partisyondan yazdırıyoruz dedi. Harika bir haber bu. Ne olur dedi bana gönderir misiniz? Çünkü konserde kalmış benim 1,5 ay kalmış. Hala not yok elimde. Hala partisyondan çalışıyorum. Bu arada piyano partisi yok değil mi o zaman? Hiç yani. Piyano partisi diye bir kavram partisi zaten yok. O ikinci bir hikaye. O zaman oğlum 7 yaşındaydı. Çok da meraklı bir çocuktu. Şimdi 22 yaşına geldi. O da piyano çalıyor. Yeni mezun oldu konservatuardan. Şimdi yüksek lisans yapıyor Gökhan Aybulus'ta Anadolu Üniversitesi'nde. O da biraz meraklıdır. 2,5-3 yaşından beri Sibelius programını öğrendi o. Ve ben ona laptop alacağım diyerekten piyano partisini ona yazdırdım. Yazmaya başladı o. Evet. Ve o el yazmaları da hala var. Hatta benim bir hayalim vardı. Bunu izni alıp bunu bir bastırmak ve bütün dünyaya bunu yaymak. Hem cello partisi hem kendi edisyonumla, yani çünkü üzerinde çalıştığım şeyler var. Ondan sonra piyano partisini bu şekilde yapmayı düşündüm ama bunu gerçekleştiremedim tabii ki. Ferit Alnar'ın telifi kimde? Sevin Hanım. O da sanırım Alnar Hoca'nın ikinci eşi. Sevin Hanım da vefat etti bildiğim kadarıyla birkaç yıl önce. Sanırım Aydın Bey diye birisi vardı. Bu şeylere bakan. Zaten biz notalar istediğimizde, bu arada başka bir şey daha var. Sağ olsun Hayrettin Bey bana cello partisini gönderdi. Fakat konser zamanı yaklaştı. Orkestra partilerini bulamıyoruz. Notalar İzmir'de varmış fakat göndermiyorlar. Niye? Telif var diye. Ondan sonra biz Ankara'ya irtibata geçtik. Sanırım Aydın Bey olabilir. Yanlış ismini söylüyor olabilirim. Yani Anlar'ın telifleriyle ilgili olan kişi. Ondan sonra hatta Ebru Hoca bu işlere hep o bakıyordu. O sürekli arıyordu, ediyordu. Ondan sonra hangi Ebru Hoca? Ebru Yunkuş, Selahattin Hoca'nın eşi, Kemal Hocamız. Evet, o da orkestra kurucularından. Benim rahmetli eşimle beraber biz 4 kişi aslında orkestrayı kurduk. Buradan İstanbul'dan gelen bir başka arkadaşlarımız da vardı. Onlar da tabii katılımıyla kurmuş orkestrayı. Ebru Hoca da bu işlerle ilgileniyordu. Notaları o işte Ankara'dan istedi. Ve konserden yanlışım olmasın ya bir hafta önce ya da 5 gün önce falan notalar geldi ve çok enteresan ki hem İzmir'den hem Ankara'dan aynı gün notalar geldi. Çok orkestra partisi geldi. Aslı biz bu Aydın Bey'i bulalım o zaman, veya adı Aydın'sa eğer. Şöyle Tamam. Evet, Ankara'da olduğunu biliyorum ama tabii kendisi hayatta mı tam bilemiyorum. Hiç gerçekten bilmiyorum. Belki bu yayınlandıktan sonra belki de bir yerlerde görüp de sizinle en azından iletişime geçer mi bilmiyorum tabii Umarım. ki. Olabilir. Umarım. Olabilir böyle kim olduğunu bulmaya çalışacağım. Tamam. Yani burada parasını ödemek ayrı bir konu. Muhatap bulamayınca sıkıntı olacak. YouTube'a koyacaksın. YouTube'da telife girecek mi? Yani ne diye bunlara girelim ki? Düzgünce irtibata geçip hakkı neyse teklif edip bir şekilde anlaşılır diye düşünüyorum. Yeter ki muhatap kim onu öğrenelim. Tabii. Biz o zaman bir telifte ödedik kendilerine. Ve hatta Ebru Hoca'ya da şu söylenmiş. İşte bu konçertoyu neden benim çaldığım söylenmiş. Başka birisi, ben ismi vermek istemem şimdi. Bunu o kişi çalıyor, o çalsın diye de tehdit etmişler yani. Bu da net yaşanan bir şey. Ondan sonra neyse notlar geldi. Biz o konseri yaptık. 2006'da defa Anlar'ı çaldık. Daha sonra bizim CD projesi ortaya çıkınca da bunu da içine koyduk ve 2012 yılında kaydını gerçekleştirdik.
Bir daha telif ödediniz. O zaman telif ödemedik ama özel izin aldık. Çünkü bu ticari bir CD değil de üçlü CD değil de bütün şeylerden, ilgili olan kişilerden biz izinleri aldık ve onun üstüne de kalan müzik bu CD'lerimizi bastı ve daha sonra her yere bunu gönderdik. Hatta Çok güzel bir şey yapmışsınız. Almanya'ya ve Amerika'ya da gitti. Tek CD senin mi Münif bu anlar için? Şöyle söyleyeyim, o üçlü bir CD. Orada yaklaşık 10 eser var. Tek violonsel eseri Ferit Anlar. Onu da ben çaldım. Başka eserler var. Keman var. Cemal Reşit'in eseri var. Onu Cihat çalıyor. Ondan sonra onun gibi başka eserler de var. Yani Anlar Konçerto'yu başka CD'de çalan var mı? Hani konser kaydı ayrı bir konu. CD'de yapan bildiğim kadarıyla Gülgün Hanım var. Gülgün Sarısöz'ün Tamam. CD'si var. Bursa Senfoni Orkestrası'yla yapmış olduğu Orhan Şallıel yönetiminde. Ve bir de benim yaptığım var. Başka Yani o zaman iki yani tane CD var. yok. Evet, bir Yani de Bilkent'in CD'si yok o zaman. Hayrettin Bey'in yok CD'si. yok Hayrettin Bey zaten İzmir Senfoni ile çaldı. Yanlışım olmasın. Sadece Öyle İzmir hatırlıyorum. Senfoni'yi çaldı. Anladım. Tamam. Evet. Ben iki tane CD'den biri seninki o zaman. Doğru Evet. anladım. Evet. Okey. Yani, Okey. böyle. Başka anlarla ilgili ne söylemek istiyorsun aklına gelen? Biz tabii Pınar'la konuşurken bayağı bir Türk beşlerine girdik şudur budur ama yani burada sonuçta senin ne düşündüğün çok önemli. Ne düşünüyorsun anlar için? Şimdi şunu söylemek isterim ki bu gerçekten bizim Türk eserlerini seslendirmek gerçekten çok zor bir kere. Bu notayı bulmak bir kere en büyük mesele, anlatmış olduğum gibi. Daha belki birçok hikayelerde vardır başka şeylerle ilgili, başka eserlerle ilgili. Ancak ben ilk çalıştığımdan beri çok kişiselleştirdim bu eseri. Yani gerçekten çok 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 sevdim. Hala da çok seviyorum. Her fırsatta da çalmak isterim. Her yerde. Çünkü gerçekten harika bir konçerto bence ve daha çok duyulması lazım. Ve dünyanın da bunu tanınması lazım. Kesinlikle. Çünkü bu bence violonsel literatürünün, yani dünya literatürüne girmesi gereken bir konçerto. Ve ilk videoda sizin de belirttiğiniz gibi 1942 yılında yazılmış Anlar Hoca. Yalnız 43'te Ocak ayında ilk defa Zirkin seslendirmiş eseri. Ve o zamana kadar da yazılmış Türk violonsel konçertosu yok. Sizin de dediğiniz Galiba gibi. Zirkin değil Nusret Kayar seslendirmiş. Hayır, Zirkin. Tamam. David Zirkin kesinlikle 43'te. Bu birçok kaynakta bu yazıyor zaten. Fakat Nusret Kayar'ın CV'sinde nedense Nusret Kayar ilk seslendirmiş diye yazıyor. Tamam, biz Orada de orada öyle bir karışıklık yaşıyoruz. Evet. O CV'yi göz önünde bulundurunca sanki Nusret Kayar ilk seslendirme yapmış gibi gözüküyor. Yani belki iyi araştırmak lazım. Yani benim bildiğim kadarıyla zaten David Zirkin'e ithaf etmiş. 43 yanında o çalmış. Nusret Kayar Hoca çalmış daha sonra. Sonra üçüncü çalan kişi Gülgün Sarı Sözen. Ondan sonra Hayrettin Bey çaldı ve ardından ben çaldım. Benden sonra bildiğim kadarıyla Melih çaldı. Melih Kara. O da sanırım ya geçtiğimiz ya da 2 yıl önce falan çaldı bunu. Çünkü Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nde Anlarla ilgili büyük bir sempozyum düzenlendi. Diyorum o gün sadece o eseri çaldı. Evet, değil mi? Evet. Bildiğim kadarıyla 6 kişi yani. Evet, 6 kişi çaldı. Pınar'da mezuniyetinde çaldı sanat yeterlikte bizde. Evet. Kapalı yani jüriye karşı piyano eşlikli. Herhalde Pınar'ınki de piyano eşlikli tek çalınan herhalde Pınar'dır diye düşünüyorum. Siz hep orkestra. Öyledir. Evet. Keşke tabii daha çok kişi çalsa. Gerçekten bizim Türk violonselcilerin tanınması lazım. Ben birçok kişi notasını gönderdim. Hatta Melih'e de notayı ben göndermişim benden. İstemiş, sonra başka öğrencilerimize de gönderdik. Şu an için daha bir başka çalar, bakalım inşallah başkaları da çalarlar. Geçen hafta Doğan Hoca ile yaptığımız röportajda Anlarla ilgili birkaç bir şey de var. Hoca çok Zirkin'le ilgili çok ilginç şeyler söyledi. Öyle mi? Henüz yayınlamadım. O yüzden izleyemedim onu. Ya hoca sağ olsun kafa tam %100 performansa çalışıyor. Hiç sıkıntı yok. Dili zıpkın gibi şu an. Çok hoş şeyler anlattı bize. Onları görünce senin de hoşuna gidecek diye düşünüyorum. Harika. Ya umarım birileri de bunları yazılı hale getirir. İnşallah kitaplar yazılı. Çünkü hakikaten çok yaşanmışlıklar var ve biz bunları maalesef bilmiyoruz.
Umarım Evet. böyle çalışmalar da yapılır. Siz bir başlattığınız bir çalışma, inşallah bu daha da gelişerek filizlenerek gelir. Umarım. Kitabın ikinci edisyonu sanıyorum veya yeni kitap adına ne diyeceksek çok daha dolu olacak. Öyle tahmin ediyoruz. Biz de çok şey öğreniyoruz bu süreçten. Zaten amaç o. Yani Tabii, size bir tabii. şey anlatmak değil, sizden feyz alıp o kitabı çok daha mükemmel olabileceği kadar daha ilerlemiş hale getirmek. Bütün konu bu. Alnar'la ilgili başka, Aslı senin soracağın bir şey var mı Münif abi? Yo, yani şunları bir öğrenmek istiyorum ben. Ben birçok şeyde Münif abiden çok çok yardım alıyorum gerçekten. Öncelikle paylaşımlarınız için her zaman çok teşekkür ediyorum. Anlar için yani soracağım bir şey yok. Benim daha çok merak ettiğim, ya tabii ki bunu da çok merak ediyorum. Cemal Reşit Rey. Yani onun yani konsertant parçaları ilgili biraz konuşmak. Biraz da tabii ki yine çok çok önemli olan Yalçın Tura'nın dünya premierini yapmış olmanız. Yalçın Tura Konçerto'nun. Çünkü ben de şu anda, hocam da biliyor, yüksek lisans tezimi Yalçın Tura'nın Violonsel Konçertosu üzerine yapıyorum. O harika. Ve hani hem eseri çok çalmak istiyorum. Yalçın Hoca'yı çok çok seviyorum. Kendisi de zaten bunu çok biliyor. Ve hani ondan çok merak ediyorum. Cemal Şitrey'in Pugnie duateleri vesaire, oraya belki başka bir günde yapabileceğiz, onu bilmiyorum ama oraya gelmeyi çok istiyorum. Öncelikle benim sormak istediğim Yalçın Tura'nın dünya premieri. Nasıl geldi? Nasıl edindiniz? Nasıl çaldınız? Ne hissettiniz? Bunları çok merak ediyorum. Şöyle anlatayım. Vaktimiz ne kadar var bilmiyorum ama 7 dakika 7 var. dakikamız. Burada isterseniz yine bunları söyleyin. 7 dakikaya sığar diye düşünüyorum ama sığmazsa yaparız bir ikinci bölüm. Buyursunlar. Anladım. O zaman kısaca anlatmaya gayret edeyim. Yalçın Hoca ile benim tanışıklığım çok eskiye dayanır. İstanbul'daki öğrencilik zamanıma kadar gider. Hocam olmadı hiç. Çünkü o teknik üniversitede öğretmenlik yapıyordu. Ben de İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciydim. Fakat Hakan ve Cihat'la olan arkadaşından bahsetmiştim. Yalçın Hoca da bildiğimiz gibi film müzikleriyle çok tanınır. Türkiye'de aslında bakarsanız bütün insanlar tarafından. Yani bizim camia tabii ki yazmış olduğu klasik eserlerle biz tanıyoruz ama bütün Türkiye onun çok ünlü filmlere yazdığı müziklerle daha çok tanır. O filmlerden bir tanesini ben kaydına gitmiştim. İlk o zaman tanıştım Yalçın Hoca'yla da. Hatta o zaman Hasan da çok küçüktü. Bizim kayıtlara falan da gelebilir. İşte Cihat, Hakan, ben. O müzikten kayıtlarını yapmıştık. Oradan bir tanışıklığım var hocayla. Daha sonra yıllar içerisinde tabii Yalçın Hoca'dan bu eseri yazmış olduğunu ben biliyordum fakat notası yoktu. Sonraki yıllarda hoca bu notayı bana verdi. Hatta sonatı da bende ondan sonra. Fakat bir türlü bakma fırsatım hiç olamadı. Hep nota bendeydi. Daha sonra yıllar sonra 2014 yılı hocamızın 80. yaş günü sebebiyle biz konser yapmak istedik. Tabii öncesinden bunlar organize edildi. Yine Selahattin Hoca, Selahattin Yıkuş daha çok o programları o yaptığı için. Bu arada Selahattin Hoca hep bana her sene bir şey çalmamı ister orkestrayla. Ben de bir şeyler çalarım böyle. Uzun zamandır da ben Prokofiev Senfoni Konçertantı çalmak istiyordum. Meslektaşlarım bilirler. Her violonselcinin şeyidir o. Rüyasında onu çalmak. Tabii çok uzun Benim sanatta dönemi yeterli vardır. kabusumdur o. efendim. Benim daha çok rüyam değil de kabusumdur. Benim sanatta yeterlikteki kabusumdur. Schumann'la arka arkaya çaldığım için yani biliyorsun ve çıkmıyor yani. 31 sayfa bir violonsel partisi. Koca Dvorak yarısı kadar bile değil nota olarak. Simsiyah bir nota yani. 30 sayfa. 31 lütfen rica ederim. 31 pardon. Ben Prokofiev hazırlıyordum. Ve şu oldu. 80. yıl konseri yapıp yapmama konusu tam böyle netleşmeden önce ben Prokofiev çalışıyordum. Onu hazırlamaya çalışıyordum. Ondan sonra zaman daraldı böyle. Selahattin Hoca dedi ki biz Yalçın Tura'yı yapacağız. Ondan sonra dedim ben Prokofiev hazırlıyorum.
Dedim ben onu çalmak istiyorum yıllardır. Ondan sonra tabii Yalçın Hoca'nın konçertosunu çalmak istiyorum ama nasıl yapacağız dedim. Dedi ki ikisini birden çal dedi. Hadi ya dedim sen de. Nasıl olacak dedim. Hem Prokofiev hem Yalçın Tura yok sen yaparsın dedi. Zaten şefliğe iten de beni hep Seyhattin Hoca'dır. O beni sen yaparsın diye gönder ya gitti böyle. Hadi yapar mıyım dedim. Yaparsın dedi. Ben bu sefer başladım Yalçın Hoca'nın konçertosunu çalışmaya. Yani bu şekilde oldu. Yalçın Hoca'nın 80. yaş gününde ben hem ilk yarıda Yalçın Hoca'nın eserini çaldım, ikinci yarıda da Prokofiev çaldım. Ve Vallahi benim ne için de iyi. inanılmaz bir şey oldu. Bütün konser şeydi. Sağ olsun Yalçın Hoca da o da 40 dakika falan sürüyor eser uzunluğu. Prokofiev de zaten 40 dakika. Böyle 80 dakika ben ikisini birden çaldım konserde. Çok çok tebrik Kaydı ederim var mı gerçekten. konser? Efendim? Konserin kaydı var mı? Konserin kaydı var idi. Şu anda bütün eski kayıtlarımı ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Hatta yayına bağlanmadan önce de şey buldum. 2007'de Eskişehir Anadolu Üniversitesi ve bizim orkestra birleşip bizim 3 yıl üst üste beraber konserler yapmıştık. Hem Mersin'de hem Eskişehir'de. Onlardan birini izliyordum. Shostakovich birinci konçertoyu çaldığım şeydi. Bu Prokofiev'i de arıyorum. Bir yerde bulmuştum. Ondan sonra yine kayboldu ama bulacağım herhalde. O Yalçın Hoca'nın şeyi de var çünkü. O da beraber. Ondan sonra çünkü bizdeki yapılan kayıtlar maalesef bir kısmı yok olmuş. Bilgisayara bozulmuş, bir şeyler olmuş. Üstüne kayıt yapmışlar falan filan. Neyse başka birisinin kaydettiği bir şey vardı. Umarım bulacağız onu. O Kolay gelsin. Onu bulursanız çok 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 mutlu olurum. Çünkü Yalçın Hoca'nın konçertosunun kaydını hiçbir yerde ben bulamıyorum. O kayıt Hiçbir vardı yerde mutlaka. ulaşamadım. Benden sonra da Oğuzhan çaldı konçertoyu. Ben 2014 Nisan'da ilk seslendirişini yaptım. 2014 Nisan'da. Ardından bir iki ay sonra Oğuzhan çaldı onu İstanbul'da. Sanırım Cemal Reşit Orkestrası'yla çaldı. Rengin Gökmen, Rengin Hoca'nın yönetiminde. Sonra 2014'ün Ekim veya Kasım ayında ben tekrar Adana Orkestrası'yla çaldım. Çukurova Senfoni Orkestrası'yla çaldım ama sanırım onun kaydı galiba yok. Münif abicim, Yalçın Tura'nın dünya premieri, konçertosunun dünya premieri hakkında biraz daha anlatabilir misin acaba bize? Tabii ki. 2014'te yaptık. Hocanın 80. yaş günü sebebiyle onun anma bir konseriydi. Kendisi de konsere geldi. Notasını daha önceden bana hoca vermişti zaten. Ve notayı elim aldım ve daha önce bahsettiğim gibi Prokofiev ile aynı anda aynı gün ikisini seslendirdim. Tabii ilk defa çalmış olmanın verdiği bir takım tabii zorluklar var. Bir yerde kayıt yok. Her şey yepyeni. Allah'tan hoca piyano redaksiyonunda yapmış olduğu için o bakımdan şanslı sayılabilirim. Çünkü Türk eserlerinin malum piyano partilerini bulamıyoruz. O da sağ olsun oğlum bana yardımcı oldu. Beraber onunla eseri öğrendik. Ondan sonra uzun bir eser, kısa bir eser değil. Birinci bölümü 15 dakikadan fazla sürüyor. Toplamda 40 dakika falan sürüyor konçerto. Keyifli bir süreçti. Daha sonra da aynı yılın Ekim ayı veya Kasım ayında tam hatırlayamıyorum ama Çukurova Senfoni Orkestrası da tekrar çaldım. Yani tekrar fırsat olsa yine çalmak isterim. O keyifli. 1956'da yazılmış konçerto. 2014'e kadar seslendirilmedi diye anlıyorum bu durumda. 58 yıl. Evet, doğru. Kesinlikle. Hocanın söylediğine göre yalnızca ikinci bölümü çalınmış. Reşit Erzin çalmış İstanbul'da. Sadece bir bölüm çalmış. Ya tamamı ilk defa 2014'te. Senden sonra Oğuz çaldı dedin. Benden sonra Oğuzhan çaldı. Tabii burada Oğuz diyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Oğuzhan Kavruk. Violonseli bırakmasından gayet mutsuz olduğum sınıf arkadaşım, sıra arkadaşım. Sınıf arkadaşım benim. Tabii. Oğuz benim sınıf arkadaşım. Birlikte başladık 80 yılında konservatuvara. Şimdi kendini şeflikle hayatını dolduruyor. Türkiye Violonsel
cileri için bir kayıp bence. Tabii Bence çok de. kötü yaptığını düşünmüyorum. Sadece Beyoncé çalmamasına biraz hüzünleniyorum. Çok çok iyi bir Beyoncé'ci. Kesinlikle. İkinizden sonra başka çalan oldu mu Yalçın Tura konçertoyu? Bildiğim kadarıyla olmadı. Yani bir duyum almadım. Anladım. Tamam. O İnşallah zaman Aslı çalacak ama artık o Umarım, çalacak evet, ben mısınız? çalmayı çok istiyorum. Umarım ben çalarım. Onu muhtemelen Harika. sanat yeterlikte çalacak. Şimdi sadece tezde kullanacağız. Yüksek lisansta çünkü bir sürü başka şeytanlıklar planlıyoruz. Biraz değişik program oldu. Evet, güzel güzel planlar var, sürprizler var. Ben burada araya giriyorum. Evet, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer üçlü, Aslı Hanım'ın bir işi olduğu için aramızda yok. Ama söyleşi çok güzeldi, o yüzden bu ikinci bölümü yapıyoruz. Buyursunlar diyorum ben, kaldığınız yerden devam edin, keyifle dinliyoruz. Sağ olun. Yalçın Tur Hoca'dan kalmıştık herhalde. En son cümlem neydi hatırlamıyorum ama Yalçın Tura'yı bence bitirdik. Bitirdik onu. Kemal Bitirdik mi? Bey'in senfonik konçertant parçalarıyla bence devam edelim. Ben orada Tamam. hemen bir soruyla başlatayım. Tabii. Pierre Duateleri nasıl ortaya çıktı? Harika bir sos Tarihi. üzerinde notanın. Evet. Olağanüstü bir sosu var. Pierre Fournier konserci var mı bilmiyorum ama hani müzisyen camiası genelliyim. Pierre Fournier bizim bana göre Mahler'in dört atlısı. İşte Tortilla Navara, Fournier ve Jean Zandro. dört atlıdan biri. Tam bir Fransız beyefendisi. Bunlar işte 1910'lu yıllarda doğmuş olan ekip. Türkiye'ye de gelmiş, çalmış. Ben 2 kere şahit oldum CSO'da. Harika bir Çok Beyoncé. şanslısın. Evet, onun duateleri yani parmak numaraları senin notanın üzerinde var. Nasıl oldu? Şöyle söyleyeyim. Yine sağ olsun Yalçın Hoca bu violonsel konçertosunu seslendirdiğimiz ilk defa 2014 yılında konuştuk zaten. Seneye ne yaparız, ne olur falan diye. Hoca da anlatmıştı. Cemal Reşit'in biliyorsunuz öğrencisi olmuş Yalçın Hoca. Evet. Ve notasının kendisinde olduğunu söyledi. Ben de tabii çok heyecanlandım. Hoca bana İstanbul'a döndükten sonra notlarını gönderdi. Hem violonsel partisinin hem piyano redaksiyonu. O da var çünkü Reşit Hoca onu da yazmış ondan sonra. Ve şef partisyonu hepsini hoca gönderdi sağ olsun. Ve bir yıl sonra da yine hocanın bu sefer 81. Doğum gününü kutladık 2015'te ve ben bunu seslendirdim Burak Tüzün'ün şefliğinde. Tabii notlar elime gelince nota şurada. Biraz da ben büyüttüm bunu. El yazması notu tabii ki Cemal Reşit Hoca'nın el yazması. Tabii üzerinde parmak numaraları var. Ben tabii şaşırdım önce. Sonra baktım ki bu üzerinde Pierre Fournier yazıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet, evet. Ona adamdı. Çünkü arkadaşıymış Cemal Reşit Hoca'nın Fournier Paris'te okuduğu zamanlarda büyük ihtimalle tanışmış. Ve bu eseri sana 1955'te yazmış. İşte Fournier adamış. Ve ilk seslendirilişi de CSO ile yapılıyor. Fournier parmak numarayı yazmış buraya. Onun dışında tabii şeyler var. Tabii yaylar var. Yaylar değişmiş. Klasik violonselci şeyleri. Bir şey yazarsanız beğenmezseniz değiştirirsiniz. Doğrultular da aynı şekilde. Ve karalanan bazı yerler var. Onu da şurada gösterebilirim. Büyük ihtimalle çalımla alakalı bir takım ters şeyler de var. Biliyorsunuz bütün şeyler de olur. Aslında besteciler hep çalıcılarla beraber çalışırlar aslında. Bunun örnekleri çok fazladır. Dolayısıyla çalıcıların da bir mutlaka önerileri olur. Bestecilere yani enstrüman ne kadar bir besteci tanımış olsa da, biliyor olsa da özelliklerini, kapasitesini ama bir çalıcının tabii ki deneyimleri çok daha farklı. Sonuçta bunu bir icracı çalacağı için, icra edeceği için dolayısıyla onun da bence katkıları önemli bir besteci için diye düşünüyorum. Benim naçizane fikrim de bu yönde.
Herhalde bundan dolayıdır da Pierre Fournier'in bazı herhalde şeyleri oldu. Ve mutlaka izinle de olmuştur diye düşünüyorum. Biraz söylemiştir ve bazı yerler değiştirilmiş. Ondan sonra ben de tabii ki Fournier'in yazmış olduğu şekilde bunu icra ettim. Ondan sonra O doğateleri mi kullandın? O arşeleri, o doğateleri mi kullandın? evet, evet. Yani büyük bir ölçüde kullandım. Kendi yazdım tabii çok aradan 7 sene geçmiş. Yine bakıyorum şöyle kendi yazdıklarım var mı? Bir iki bir şey var. Ama çoğunlukla kullanmışım. Sonuçta çok büyük bir bizim için ilah, yani senin de bahsettiğin gibi. O yüzden çok değerli. Gerçekten bu notayı Pierre Fournier'den sonra benim de çalıyor olmam, ki benden önce yanlış hatırlamıyorsam Şölen çaldı bunu Ankara'da, Bilkent'te çaldı. Yılını hatırlamıyorum ama herhalde 2010'lu yıllarda sanırım Bilkent Senfoni'yle çaldı. Ölenle de bir eğer isterse bir böyle bir söyleşi yapacağız. Orada mutlaka bunu ben Şölen'e sorarım. Süper, tabii. Tabii o hangi notadan aldı çaldı bilmiyorum. Belki o da Öğreneceğiz. bunu başka nota var mı onu da bilmiyorum. Belki de o da bize bir şeyler söyleyecektir bununla ilgili. Mutlaka, mutlaka. Ben burada küçük bir saptama yapayım. Yani bu işe başlamamızın kökeni kitaba dayansa da artık kuşak değişti. Aşağıdan gelen jenerasyon bambaşka bir jenerasyon. Bu 2000'liler jenerasyonu, artık kitap okuma alışkanlıkları pek yok. Bu görüntülü arşivi oluşturma çabamızın altında yatan şey tamamen bu. Yani zahmet edip kitabı okumayacaklarsa bile, geliştirilmiş versiyon da olsa veya ikinci kitap da olsa, bu söyleşileri seyrederek, yurt dışında da biz bunları paylaşacağız, altyazıları İngilizce verdiğimiz için olmayacağını düşünüyorum. Eserler hakkında bir fikir yaratmak istiyoruz. En azından 2040 yılında birisi, ya Cemal Reşit'in böyle bir eseri varmış, duydum, işte internete girdim buldum, bak burada da böyle bir YouTube kaydı var de, şu konuşma onlara bir rehber olacaktır. Çünkü biz bunu yapmazsak bu gidiyor, çöp. Hiçbir şey kalmıyor. Notalar sende var. Birilerinin eline geçecek ama notaya bakacak. Niye orada Fournier yazdığını bile bilmeyecek muhtemelen. Fournier'i bilmeyebilir. Yani bilmiyorum. Bizim kuşak için bu Mahşer'in dört atlısı çok önemli insanlar. Şu anki kuşak bambaşka. İnsanları işte Twitter'dan, yok Instagram'dan, şuradan buradan takip ediyorlar. Onların kahramanları bambaşka bizim kahramanlara göre. Ama tabii de var. Sayesinde, bu sosyal medya sayesinde biz de hiç hayatta duymadığımız kayıtları duyabiliyoruz. Tabii bizler de öğretmen olaraktan öğrencilerimize bunları bilmiyorlarsa da aktarmaya çalışacağız. Zaten çalışıyoruz da. Aynen. Sonuçta Cemal Reşit'in eser için ne düşünüyorsun? Sence Cemal Reşit'in genel çizgisine uygun mu? Yoksa biraz bir değişik bir şeyler var mı? Orkestracı geçmişini de bir faktör olarak devreye alarak, hani bu konçerto çok Cemal Reşit gibi bir eser diyebilir misin? Nasıl düşünüyorsun? Violonsel Partisi neye benziyor? Neye hani zor mu, çok mu zor, yoksa sadece çok melodik mi? Hasırtanlar için bir şeyler söyledin. Cemal Reşit için ne söylemek istersin? şöyle söylemek isterim. Tabii ki Cemal Reşit ile Avnar arasında bence çok farklılıklar var. Bu eserinde de Cemal Reşit Rey'in daha evrensel diyeceğim ama belki bir yanlış bir tabir olabilir. Belki biraz daha avantgard belki diyebilirim. Öyle bir eser bana göre. Ben öyle hissediyorum. Anlar daha içselleştirdiğimi çok rahatlıkla ifade edebilirim. Cemal Reşit Hoca'nın eserini de içselleştirdim. Ancak Anlar'ın eseri başka bir şey var. Başka bir havası var bence. Bu eserde bambaşka bir havada. Yani kategorileri farklı geliyor bana göre. Değil, aynı şeyde değil yani. Ama mesela Yalçın Tur Hoca'nın eserini belki yapabiliriz bu konuda. Hani onunla da bir mukayese yapmak gerekirse, aslında belki mukayese yapmak pek de doğru değil belki de. Her besteci kendine göre belki de değerlendirmek lazım ama yine de tabii ki biz çalıcılar bir takım benzerlikler buluyoruz tabii ki kendimize göre. Bu anlamda Cemal Reşit Hoca'nın eseri biraz daha farklı bence. Daha farklı.
Ya aramızda bu kadar Türkiye'de bizim bir üst kuşağımız arasında bu kadar çok Türk Violonsel Konçertosu'nu çalmış sensin. O yüzden en kolay yaslayabilecek sensin diye düşünüyorum. Biz bir şeyler çaldık, biliyoruz ama çok konçertoyu veya Türk eserini orkestra eşlikli seslendiren sensin benim elimdeki kayıtlara göre. O yüzden hani iyi kötüden çok o tatları hakkında çaldığın için daha güzel bir yorum yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden sordum bunları. Anladım. Dediğim gibi tabii ki insan ister ki bütün eserleri çalabilsin. Umarım ileriki zamanlarda de başka eserler de çalabilirim. Çünkü çalmadığım eserler de var. Mesela Adnan Sayın Konçerto hiç notasını bile görmedim. Yıllar önce David Geringas çalmıştı İstanbul'da 93 yılında yanlış hatırlamıyorsam. O zaman ilk defa dinlemiştim. Ama sanırım ilk seslendirişini Doğan Hoca yapmış. Adnan Sayın Tabii Konçerto'da. bizim videoda var. Bütün hikayesi var. Hoca Onu çok güzel henüz anlattı. izleyemediğim için bilemiyorum. Evet, evet. E, Yani umarım bir haftaya kadar yayında olacak. O Harika, zaman görürsün. harika. E, şey, e, Cemal Reşit Hoca'nın eseri hani kolay bir konçerto diyemem. Yani kolay değil kesinlikle. Yani diğer konçertodan ne kadar zorsa bu da o kadar zor. Yani ne derler? Bir emek gerekiyor tabii ki. Her eserin kendine göre şeyleri var. Tabii bu biraz daha kısa bir eser diğerlerine göre. E, Bizdeki kayıtlara göre 22 dakika sürüyor. Yani Aşağı gerek yukarı o kadar, Yalçın evet. Tura gerek Hasan Ferit Alınar'a göre nispeten kısa bir eser. Yalçın Tura Hoca'nın eseri 22 dakika değil. Hayır, O, Yalçın Tura'nınki uzun 30 üzeri demişti. tamam. Cemal Reşit 22 dakika. Evet, öyle bir şey. Evet, öyle bir şey. Şunu söyleyebilirim bu eserle ilgili. Ee, Yazı olarak biraz daha iç içe gibi orkestrayla. O yüzden violonselin duyumu konusunda birazcık şey var. Biraz handikapları var bu eserin. Ya orada tam yazıya göre baktığınızda çok üst üste, çok böyle biraz daha girift bir yazı. Ee, Belki Violonselci ağzıyla sorayım. Klasik repertuarda hani şimdi bu işleri hiç bilmeyen, bunları hiç dinlememiş biri, yabancı biri mantığıyla konuşacağım. Alnır'ı hangi klasik repertuardaki konçertoya benzetirsin? Şu an tamamen atıyorum Lela'ya mı benziyor sence? Atıyorum işte Rey neye benziyor sence? Tura neye benziyor sence? İnsanların kafasında bir şey canlansın diye söylüyorum bunu. anladım, canlandırmak adına. Belki şöyle söyleyebilirim. Alnar çok kendi özgü diye düşünüyorum. Ya Alnar'ı başka bir e, besteci bence çok da benzemiyor. O öyle bir çok özel bence. Gerçi Alnar Konçerto'yu belki bana öyle geliyor. Bilmiyorum. Bu tabii ki benim hissettiklerim belki. Bilmiyorum ama o ayrı diye düşünüyorum. E, Hani benzetmek gerçekten çok da benzetemiyorum. Tamam. Tabii melodik olması sebebiyle tabii daha anlaşılır, daha kulağa hoş gelir belki. Ve halkımızın da belki daha rahat anlayabileceği bir şey var Alnar'ın. Yalçın Hoca'nın konçertosu da öyle. Yalçın Hoca'nın konçertosu da mesela 3. bölümü bildiğin zeybek. İşte aksak ritimler. Ondan sonra o da kulağa rahat gelebilecek. Yani içerisinde işte Anadolu'nun şeyleri var. O kokuyu hissediyorsunuz yani. O şeyi. Fakat Cemal Reşit Hoca'nın eseri çok başka. Yani bunu dinleyen birisi bu Türk eseri bence kesinlikle demez. Ya Alnar'ı ve Yalçın Tura'yı kesinlikle bu Türk eseri veya biraz benzetebilir. Haçaturyan'a falan biraz benziyor acaba diye yani bilmeyen biri için söyledim. Bir Avrupalı için. Yani ilk duyulsa belki o oralardan Asya tarafında ama bence Cemal Reşit eserini dinlediğinde anlamaz bunu. Bu Türk eseri demez bence. Bu da Saygun da öyle. onun farklılığı bence. Bilmiyorum, Evet, tabii iyi. Saygun da öyle. Yani solo sonat gibi değil Saygun'un konçerto. Evet, o da öyle değil. Yani bu iyi bir şey midir, kötü bir şey mi de bilmem tabii ama sonuçta bu Burada da iyi kötü de çok hani yok. ben bizi dinleyen ya da seyreden biri hiç dinlemediyse bu eserleri kafasında bir şey canlansın ve şunu dinleyeyim diyebilsin diye bunu söylüyorum. Yoksa Evet, iyi anlıyorum. kötü konusu değil.
Tabii Ee, ayrıca kesinlikle. Yani bu Cemal Reşit'in Senfonik Konçertant senden sonra ne dedin? David Geringas mı çaldı dedin? Hayır yok. Senfoni Konçertantı işte Fournier'den sonra bildiğim kadarıyla Şölen çaldı. Arada kimse çalmamış. Sen çaldı. O kadar. Yani iki yorum var. Ben hiç bilmiyorum arada. Ya 55'te işte ilk seslendirişi galiba 55-56 herhalde o zamanlarda. Sonra hiç bilmiyorum. Belki Şölen'in bilgisi var olabilir bu konuda. O zaman sen ve Şölen şu an bildiğimiz üç Evet. seslendirme bu. Bir kayıt var mı? Bir hani CD gibi bir şey yok bildiğim kadarıyla. Yok CD'si yapılmadı ama konser kaydı yani görüntülü bir kaydı var. Bir kaydı var. Onu da bulacağım inşallah. Senin mi yine? Yani senin var Evet, evet. yani. Evet. Yani Pierre Fournier'in var. YouTube'da bir kayıt var. Radyo kaydı var. Evet, Biraz radyo kaydı bozuk var. şeyde onu biliyoruzdur. Ondan sonra Şölen'in kaydı bir yerde yok. Belki kendisinde olabilir. O zaman Şölen'den isteyeceğiz. Mutlaka vardır. Evet. Evet. Yani şu an elimizde 65 yıldır yapılmış sadece 3 tane seslendirme biliyoruz. Yani bunu Tayfun niye söylüyorum? Ne kadar az. Bunlar hem de en ünlü, en medarı iftarımız Türk beşlerinin eserlerinde bile bu durumdayız. Hani arada daha birçok değerli ama bu listeye girmemiş, Türk beşleri listesine girmemiş birçok bestecinin daha bilinmeyen neleri var. Nuri Sami Koral'a geçelim mi? Tabii seve seve. Evet. Evet. İkimiz için de çok yakın hissettiğimiz bir besteci. Ben geçen Evet. hafta Eren Hanım'la görüştüm, Biliyorum. böyle görüştük. Orada da benim bir şahs durumum var, onu anlatmak zorundayım. Nuri Sami Koral sitesindeki radyo kaydındaki Mithat Fenmen'le Enver Kakıcı'nın türkü kaydındaki violonsel şu an benim violonselim. Bunu Eren Hanım'dan duydum ve çok şaşırdım ve çok sevindim. Evet, Gerçekten. evet. Çok sevindim. Rahmetli Güzel. o zaman 28 sene önce o sazı ben aldım ondan. O şu an bende, şu an karşımda duruyor. Ona bakıyorum. Yani çok duyunca inanamadım. Yani bir de tabii Mithat Hoca bizim için bir efsane. Mithat Hoca ile Enver Kakıcı'nın çalması falan bunlar çok insanı yani çok hoş bir şey. Kesinlikle. Çok güzel çalmıştı. Evet, kesinlikle mükemmel. Ben de ilk duyduğumda ki şöyle Eren Hanım'la tanışıklığımız 2 sene öncesine dayanıyor. Bir gün bir telefon geldi. E, daha doğrusu bir arkadaşım vasıtasıyla bana ulaştı. Ondan sonra işte kendisini tanıttı. Ondan sonra işte ne yapabiliriz bununla ilgili babasının eserleri nasıl tanıtırız diye şey Bu arada yaptı. Eren Hanım Nuri Sami Koral'ın kızı. Onu Tabii, ifade evet. etmiş olalım. Evet, Tabii, evet, evet, evet. onun kızı. Ben de elimden gelen yardımları yapabileceğimi söyledim. Ve tabii yine nota meseleleri. Sonra buluştuk. İlk defa Bursa'da buluştuk. Çünkü vardı orada bir masterclass'a katılmıştım. Oraya geldiler. Orada buluştuk. Notları getirdiler. Eşiyle beraber, Semih Bey'le beraber. Orada notları inceledik. İşte var olanları. Ondan sonra yakın zamanda da onun eserlerini Muğla Orkestrası'yla benim şefliğimde yaptık, seslendirdik. Büyük ihtimalle Sitedeki görüntülü kayıtlar hep senin kayıtları. Nuri Sami konulmuş mu Koral. onlara görmedim. Ha, Evet. tamam. Yeni konuldu herhalde. Onları yaptık. Belki de onlara dünya premieriydi. Bilmiyoruz çünkü. Onu da bilmiyoruz. Muhtemelen. Muhtemelen Olabilir. bilmiyoruz. İlk defa yaptık, seslendirdik diye düşünüyorum. Çünkü bir yerde kayıt da yok. Ondan sonra işte şimdi onların nota yazım şeyleri devam ediyor. İşte violonsel konçertosu ortaya çıktı. Onu büyük ihtimalle önümüzdeki sene İstanbul'da seslendireceğim ama bilmiyorum henüz. Kesinleşmişim. Pandemi şeyleri var. Umarım en kısa zamanda yaparsın. İnşallah onu da merak Vallahi ediyorum. türküyü ben çalacağım söyleyeyim. Benim saza rezerveli o. Tabii o kesinlikle. O zaten duyunca yaptı bunu. Ne derler? Emel Kakacı'nın sazı da falan deyince gerçekten o türkü ben de çok bayıldım. İşte Eren Hanım gerçekten mükemmel bir yani. Nasıl insan hissediyor böyle. İlk bana göndermişti Eren Hanım. İşte daha sonra zaman içerisinde ben ilk duyduğumda gerçekten çok heyecanlandım. Hem Mithat Fenmen de
oğlumun piyano hocası Can Çöker. Belki tanırsın. Tabii ki, tabii. Can Çöker de Mithat Ferman'ın öğrencisi. O bakımdan Biz da ayrıca kapısından benim şeyim geçerken var. ödümüz kopardı. Yani. Döner odalara giderken soldaki ilk oda Mithat Hoca'nın odasıydı. Bizim ödümüz kopardı. Beyoncé dersine gideceğiz döner odalara. O Mithat Hoca yani çok bizim için özel biri. Ben de çok heyecanlandım onu ilk duyduğum zaman. Daha sonra işte yakın zamanda da oğlum onun notlarını gönderdi, Eren Hanım bulmuş notlarını. Onu bilgisayarda yazdı. Buyursunlar. Evet, Nuri Sami Koral Concerto önümüzdeki sene çalacaksın. Notayı çalışmaya başladın mı yoksa? Şöyle, henüz elimde violonsel notası yok. Yazılacak. Yazıldıktan sonra çalışmaya başlayacağım. Ancak Aslı'dan duydum ki Aslı'da cello partisine ulaşmış bir şekilde. Hatta ona da şaşırdım. Eren Hanım'a da söyledim çünkü. O da Bizde şaşırdı. piyano partisi var. Nereden var bilmiyorum. Onu Pınar buldu demek. Piyano partisi elimizde. Hatta ben bu hafta Eren Hanım'a da verdim onu. Piyano partisini teslim ettim Eren Hanım'a. Temiz halini. Temizlenmiş halini. Piyano partisini demek ki Nuri Bey yazmış. Ya indirgeme var. Orkestra partisi bizde yok galiba. Onu bulmuş Eren Hanım. Milli Kütüphane'den sanırım o bulunmuş. Evet. Yani bizde bayağı kendi el yazısıyla Milli Kütüphane'den piyano partisi var. Piyano eşlikli Beyoncé partisi var. Ben dediğim gibi ona teslim ettim. Sana da veririm Eren Hanım mahsur yok dedikten sonra. Sende piyano partisi var mı peki? Hayır yok. Tamam yani onu ben veririm sana sonuçta. Hep Tamam var. yani bende temiz hali var. Eren Hanım ver dedikten sonra ne olacak? Hiç problem değil. Yani onu biz bir şekilde Pınar bulmuş. Bizde yıllardır duruyor. Yani yeni bir şey de değil. Harika. Evet var. Ve yani bayağı kendi el yazısı. Yok zaten hep el yazmaları bütün notalar. Hatta şöyle söyleyebilirim ki bu büyük eserlerin de bütün orkestra partilerini bizzat kendisi yazmış. Hepsi Çok tek ilginç ya. Çok ilginç ya. Çok o kadar, ilginç ya. o kadar ilginç ki mesela birinci keman partileri hepsinin farklı. Hepsi farklı zamanlara sayfa çeviriyor. Onu bilerek mi yaptı? Hmm. Büyük ihtimalle bilerek yapmış olabilir. Herkes aynı anda sayfa çevirmesin diye. Çünkü her biri farklı. Ya Her Eren'in bana şeyleri yolladı. O orijinal orkestra partisini ama onu yazdırmak falan bayağı bir iş. tabii. Temize çekmek. Violonsel konçertosu. Evet. Ve onu yazılacak, onlar yapılacak. Yani Evet. birkaç ay kadar onlar tamamlanmış olur. Şu an diğer başka Tamam. eserler yazılıyor. Onların hepsi Tamam yani şu an piyano partisi bende var. Yani dediğim gibi harika. Pınar yıllar önce bulmuş, bizde duruyordu. Ben de diyorum bunun herhalde orkestra partisi yok, meğersem Eren Hanım'da varmış. Aslında Eren Hanım'da yokmuş. İşte bu Eren Hanım 2 yıldır bu çalışmayı yürütüyor. Çünkü babası bütün notları hepsini saklayamamış. Hepsini notlar almış aslında. Hepsinin notları var. Hangi notayı kime verdin diye. Mesela bazı kayıt notalar var. Mesela trompet konçertosu ortada yok. Kıbrıs'ta olduğu söyleniyor. İrtibatta kurduk. Oradan notayı bekliyoruz. İşte korna konçertosu var. Daha henüz bulunamadı. İşte Sen tabii şu an şef olarak konuşuyorsun. Violonselci olarak değil. Bunlar evet yani çünkü ben ikisini de beraber devam ettiriyorum. Ya bir yandan violonseli onu hiçbir zaman zaten hiç bırakmayı düşünmüyorum. O benim her zaman birinci göz ağrım. Oğuz gibi değilsin yani. Oğuz'a bir taş Ben öyle atayım. tercih ediyorum. O tabii ki Oğuz'un kendi tercihi. Ben bu şekilde yani öncelikle violonselciyim, ondan sonra orkestra şefiyim. Ben hep kendimi de o şekilde değerlendiriyorum. Dolayısıyla onu o şekilde yazdıracağız. O şekilde violonsel partisi de olmuş olacak. Tabii ki piyano partisi de çok değerli. Bu anlam çünkü önemli yok. Ondan da tabii ki faydalanırız. Tabii yani ben dediğim gibi Eren Hanım'a teslim ettim. Pırıl pırıl tertemiz parti var. Hiç sıkıntı değil. Onun dışında o zaman hani şu an konçerto için daha hiç çalınmadığı için bilmiyoruz. İnşallah o kaydedilecek. Onun dışında başka böyle seslendirmesini yaptığın Türk eseri ne var? Ne var? Semih Korucu'nun yazmış olduğu var.
Var olmayan şövalye var. Onu 2 defa seslendirdim. Yaylılar ve violonsel için. Nasıl bir eser? Nasıl bir eser? E, Şimdi tabii besteciler hayattayken kendilerinin kendi eserleri hakkında e, söyledikleri çok daha değerli. Ancak çalıcı olarak e, ne diyebilirim? Onu da çok zevkle çaldım. Çünkü bir kere bir şeyin ilki olmak bana çok büyük bir haz veriyor. Çok da heyecan veriyor. Onu da çok zevkle çaldığımı hatırlıyorum. Çünkü 2003 yılıydı galiba. Çünkü bayağı zaman geçti aradan. Ondan sonra Mersin'de çaldım. Adana'da çaldım. Yine bizim Mersin Orkestrası'yla. Daha sonra İstanbul'da Rengin Gökmen yönetiminde İstanbul Orkestrası'yla çaldım. Bir daha da sonra çalma şeyi olmadı. Daha sonra sanırım Semih Hoca onu bir revize etti. Sonra revize edilmiş haliyle çalındım onu bilmiyorum. Bundan bilgim yok. Ondan sonra Server Acem'in yazmış olduğu bir Parçacıklar diye bir eser var. Onu çaldım. Benden başka kimse çalmadı herhalde. Zaten ben istemiştim de ondan. Yazmasını rica etmiştim. O da sağ olsun yazmıştı. Daha sonra Mersin'de çaldım. Onu geçen sene biliyorsunuz kaybettik. Rajim'i de. Yakın zamanda kaybettik kendisini. Evet. O eser var. Bir de var. Hasan Niyazi Turan'ın yazmış olduğu 2 violonsel için Evet. eseri var. Hatta o da şu an yanımda onu da Oğuz'la beraber çaldık. Yine ilk seslendirişini Hatta ve Şikertso. Ne zaman çaldınız onu birlikte Oğuz'la? Ne zaman çaldık? 2010 sanırım. Sanırım 2010'du. Öyle. 2007'de yazılmış o eser. 2007'de. Ya da pardon 2010 değil belki 2008'de çaldık. Çünkü o da sanırım biz söylemiştik yazar mısın diye. Çünkü aradan zaman geçince insan unutuyor şeyleri. 2008'de olabilir. Onun da çünkü kayıtlar ortada yok. Onları da bulma çalışmaları içerisindeyim. Bulacağım inşallah. Çünkü yok olanlar var. Onları bulunca inşallah sizlerle de paylaşırım. O kaydı da İşte böyle kayıtlar dağınık olunca oradan buradan toplamaya çalışıyoruz. Hani bu bir kütüphaneden çok tek tek kitapların olduğu bir şeye dönüşüyor. Bir kitap bir yerde, bir kitap bir yerde, bir kitap bir yerde. Yani bir şekilde bu kronolojiyi görmek isteyen insana ulaşmak çok zor geliyor. Bu yeni kuşak bunları uğraşır mı ben çok emin değilim. İşte bunların aslında olması lazım. Ortak platformlarda paylaşılması lazım. Örneğin Nuri Sami Korlan'dan biraz konuştuk ya ben Eren Hanım'a teklif ediyorum. Bu web sitesi de yeni yapıldı zaten. Notaları peyderpey buraya yükleyelim. İnsanlar buradan baksınlar ve seslendirmek istedikleri zaman izin alsınlar Eren Hanım'lardan. Ondan sonra ve kolaylıkla notaları ellerine geçsin. Yani bizim uğraştıklarımız insanlar uğraşmasınlar. Çünkü zaten biliyoruz ki ilk videolarda var bu Türkiye'de genel olarak bizim Türk bestecilerine karşı bir şeyimiz var. Seslendirme konusunda biraz böyle çok nazlı davranıyoruz. Yani benim gözlemlediğim orkestralar olsun. Ben örneğin yani şef olarak da bunları başka orkestralarda seslendirmek istediğimde hep böyle biraz geliyor. İnsanlar hep istiyorlar. Yani bildik şeyleri biraz çalmak istiyorlar. Yeni şeylere biraz böyle daha temkinli yaklaşıyorlar. O yüzden ya bunların ulaşılabilirliğini bence ne kadar rahatlatabilirsek o kadar iyi diye düşünüyorum. En azından notlar okunabilsin. Bugün benim başıma bir şey geldi. Yüksek lisans yapıyor benimle Ebu Bekir Ferhat Güner'i belki bilirsin. Öğrencim. Bir eserden çalayım istiyorum dedi. Telifi kimdedir? Nasıl alırız? Parasını vermek vermemek ayrı. Sonuçta sınavda çalacak. Onu bile bilemedik. Yani kime başvuracağız onu bilmek de bir şey. Hani bugün Nuri Sami Koral'da Eren Hanım'ı konuşuyoruz ama listede bir sürü besteci var. Hayatta olanlar hadi yine kolay ama hayatta olmayan bir bestecinin telifini kime başvuracağız? Hiçbir fikrim yok. Yani bunun böyle bir referans noktası olsa desek ki şuna başvuracağız
10 lira istiyor, 100 lira istiyor neyse veya para istemiyor ya da sadece arama hani bir fikrimiz yok. Öyle olunca hoca olarak konuşuyorum şu an. Bunu ya çaldırırım başım belaya girer korkusuna da geliyor iş. Bir fikrimiz yok. Hadi sınavda çaldırırsın telifi yok. Çünkü sınav sonuçta akademik ortam şudur budur ama konserde çalacağım dediğin zaman iş bir anda çatallaşıyor. Ya onu bile bilmiyoruz yani çok acemiyiz. Ben 26 yıldır hocalık yapıyorum. Vallahi bu hani telif olayını daha ilk defa bir daha böyle bir şey de varmış. Nasıl yapacağız'a daha yeni geldik. 25 yıl hiç böyle bir derdim olmadı. Daha yeni bir derdim oluyor. Evet. Yani Yani işte olanlar çok. Evet. evet yani bunlar işte konuşarak, diyaloğa girerek, insanlara danışarak bir çözüm bulacağız eminim. Yeter ki bir konuşalım, bir başlayalım. Kesinlikle çok güzel bir başlangıç bu. Sonuçta el ele vererek bunların birçoğunun bence üstesinden geleceğiz diye düşünüyorum. Bu çok Umarım. çok değerli bir çalışma. Yine hani de konu geldi. Tekrardan çok tebrik ederim sizleri. Umarım çok güzel bir şeyiniz oldu. İlk videoda bir tuğla dediniz ya gerçekten benim çok hoşuma gitti o benzetme. Yani ben de kendi çapımda bir tuğla koyabiliyorsam ne mutlu bana. Çünkü bu bana çok büyük zevk veriyor. Yani bu bizim Türk bestecilerinin eserlerini çalıyor olmak, araştırıyor olmak benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bu zaten Atatürk'ün devrimleriyle gelmiş bir şey aslında. Onun da isteği zaten buydu. Besteciler üretsinler, bunlar çalınsın, yaygınlaşsın diye. Biz de bunların bir parçası olmaya gayret ediyoruz. İnşallah başkaları da elinden tutar. Bir başka birisi bir tuğla getirir. Böyle bir şekilde yapmış oluruz. Bizden sonrakiler. Ben burada işte bir platform yaratalım derdindeyim. Eğer insanlar böyle bir görsel kütüphane olduğunu bilirse danışır, bakar. Ha şurada şu denmiş, burada bu denmiş. Şunu arayayım. Sonuçta küçük bir camiayız. Biz öyle çok kalabalık bir camia değiliz. Böyle bir platform olunca kendini geliştirebilmek için bir ortam hazırlamış olacağız. Bütün konuda bunun üzerine dayalı. Zaten kaç kişi Türk eseri çaldı Türk violoncelcilerden? Kaçı ne kadar konuya hakim? Belki de en hakim insan birkaç kişiden biri sensin. O anlamda bizim için önemli bir röportaj bu geçen hafta ve bu hafta yaptığımız röportajlar bizim için önemli. Bunu da o yüzden bir fırsat olarak görüyorum. Bu Server Zaim dışında başka konuşmak istediğin biri var mı? Şunu da çalmıştım veya çaldırdım, notayı biliyorum dediğin. Şu anda hatırladığım kadarıyla başka yok. Tabii konuştuk. Konuştuğum insanlar var. Henüz elime gelmiş hani ve çalacağım bir şey yok. İnşallah ileride olur da seve seve büyük bir heyecanla onları da icra etmeye çalışırız. Öğrencilere çaldırdığın bir şeyler oldu mu? Türk Şöyle eseri. benim eğitim verdiğim öğrenciler hep lisansa kadar. Çünkü benim akademik bir ünvanım olmadığı için ben lisansa kadar eğitim verebiliyorum. Zaten Mersin'de de yalnızca yüksek lisans programı var. Yani doktora programı yıllardır açılamıyor. Çeşitli nedenlerden dolayı. Şimdi lisansa kadar da aslına bakarsan pek de çocuklara çaldırabilecek bir fırsat pek bulamıyoruz aslında. Neden? Çünkü malum işte gelişim devam ederken belki bir tek çaldırılabilecek eser Adnan Saygun'un partitası var. Onda belki bir iki bölümü. O da programda var. İşte onların bir iki bölüm çaldırmaya gayret ediyoruz. Ya genellikle de yapıyoruz. Çünkü biz violonsel yarışması yaptık iki sefer. Belki haberin vardı. 2008. Biliyorum. Rahmetli Nuri Hocam geldi jüri olarak diye hatırlıyorum. Evet, evet. Allah rahmet eylesin. Kesinlikle o gelmişti. Sağ olsun. Onunla da ilk defa o zaman tanışmıştık. Çok güzel sohbetlerimiz de olmuştu. Çok güzel Melih'le birlikte geldiler herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Efendim? Melih'le birlikte geldiler. Melih Evet, Kara'yla evet. birlikte geldi. Melih geldi, Oğuzhan geldi. İşte İzmir'den de Ümit gelmişti. Ümit İşgörür. Sana küçük bir sufle vereyim. İlhan Osmanbaşı'nın 1951'de yazdığı iki tane küçük parça var. Hatta birini Dilba CD'sinde seslendirdi. O eserleri tavsiye ederim. Lise 2'de, 3'te bile çok güzel çalınır ve hani İlhan Osmanbaş deyince insanların aklında böyle Evet. ultra modern bir şeyler çıkıyor. İlhan Hoca çok saygın bir isim. Aynı zamanda da meslektaşımız bir violonselci köken olarak. Ama o iki esere inanamayacaksın. Hem çok şirin,
Biri daha böyle romantik, biri daha hareketli ve gayet hani lisede bile çalınacak eserler. Hani Süper, küçük bir şey söylemiş olayım. çok güzel. Çok bunu duyduğuma çok sevindim. İlhan Uslanbaş Hoca'nın e, şey vardır. Küçük bir gece müziği vardır. Onu şef olarak birkaç defa idare ettim. O çok güzel bir eser. O da hani şey değil. Onu e, bizdeki algı gibi değil. Senin de Evet, bahsettiğin evet, aynen, aynen, gibi. aynen, aynen. İnsan hep ön yargıyla yaklaşıyor bu tip müziklere. Bu arada Nuri Sami Koral da bir violonselci. Bilmiyorum, Biliyorum, biliyorum, biliyorsun. biliyorum, biliyorum. İstanbul kökenli, o da sizin şehrinizden. Evet. Ben tabii Belediye Ankara'ya daha konser- hakimim. İstanbul konusunda benim nispeten bilgim sınırlı. İstanbul'daki ekol, İstanbul'daki e, dağarcık mı diyelim süreç. Hani siz daha hakimsiniz, ben de Ankara'ya daha hakimim. Zaten bu ikisini koyduğun zaman Türkiye'de Beyoncé tarihinin %98'i mi eder? 99'u mu? Hani şu senin Mersin sürecin falan bunlar hep son 20-25 yıllık konular. Ondan öncesi hep iki şehirde kalmış. Tabii canım. Bize belediye konservatuarı işte Darülfünun 1920'ler işte 26'dan sonra klasik eğitim de başlıyor. İşte hatta ilk şeyi Cemal Reşit Rey. Cemal Reşit Rey 19 yaşında Paris'teyken teklif geliyor. Belediye konservatuarına işte Batı müziği de o zamanın şeyle ona da çok hoca şey karşı o tabir aslında. O davet ediliyor ve hatta hocaları gitme diyorlar. Sen daha o gençsin, daha kendi kariyerin var. Ondan sonra bu yaşta hocalık olmaz ya. Hocalık işte 40-50 yaşlarda olur diye. O tabii hocaları dinlemeyip İstanbul'a geliyor ve o İstanbul Belediye Konservatuarı'nın ilk hocalarından bir tanesi oluyor kendisi Cemal Reşit Bey. Ben tabii Cemal Reşit Hoca hiç olmadım. Hiç fırsatım olamadı çünkü yani yaşım müsait olmadı. Ondan sonra ama İstanbul'da hep bir şey vardır. Hep bir dağınıklık vardır şehirden kaynaklı. Ben de zaten şey o şehrin o şeyinden dolayı biraz da kaçtım İstanbul'dan. Daha sakin bir yerde yaşamak istedim. Ankara biraz daha derli toplu. Bu tabii şeye de yansıyor. Bu dağınıklık bilgi konusunda da çok yansıyor İstanbul'da. Yani o eskiden kütüphanede olan şeyler ne kadarı şu anda kalmış ben çok emin değilim. Mesela mum plaklar vardı. Kütüphanede mum. Bizde de var, bizde de var. Var, ben vardı diyorum. Çünkü şu anda olduğuna emin değilim. Onlar ne oldu, ne bitti? Yani arşiv konusunda da malum Türkiye'nin genel bir sıkıntısı var. Bu nota bulamamamızın sebeplerinden bir tanesi de aslında bu. Arşiv hikayesinin çok yerleşmiş olmamasından kaynaklı. Dolayısıyla yani sorunlar çok aslında. Ben Beyoncé'ci olarak çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Yani biz bayağı bir toparladık. Yani tahminimden iyi gidiyor. Herhalde hani bir 10 sene sonra yapmaya kalksak şu ankinin %50'sini bulamazdık. Şu an iyi bir dönem. Bir şekilde buluyoruz. Tabii. Tabii çoğu el yazması şudur budur. Yeni jenerasyon bestecileri saymazsan 2000 öncesi kuşak hatta 90'lardaki yani 1990 önceki kuşak tamamen el yazması. Ama beklediğimden iyi gidiyor. Yani ben daha kötü bekliyordum. Nispeten şanslı sayılırız diye düşünüyorum. En azından bir şekilde akıl danışabileceğimiz Doğan Hoca gibi, işte Ali Bey gibi, Reşit Bey'i kabul ederse onunla bir röportaj yapmak istiyoruz. Yani bunlar yaşayan, soluk alan tarih, Beyoncé tarihi bizim için. Hikayeler var, yaşanmışlıklar var tabii. Yani Doğan Hoca'yı dinleyince bayılacaksın diye düşünüyorum. Ben yani Ali Bey'in de Reşit Bey'in de en az onlar kadar etkisi olacağını düşünüyorum. Yani nispeten şanslıyız. Bir 10 sene sonra yapsak hiçbir şey kalmayacak. Kesinlikle, kesinlikle. Merakla bekliyorum gerçekten. İnşallah hani en kısa zamanda toparlayacağız. Tayfun, senin sormak Evet. istediğin bir şey var mı? Tamam. Kapatalım artık yavaş yavaş. Şöyle bir toparlayacak olursak galiba bu Türk violonsel eserleri ve bestecileri projesi İzzet çok zamanında çok güzel bir proje başlattı ve biz de onun peşine takıldık. Gittikçe önemli bir iş olduğunu düşünmeye başlıyorum. Çünkü Münif anlatırken yani bir eseri çalmak istiyorsun, Türk violonsel eserini, notasına ulaşmak, işte piyano partisini bulmak falan ne kadar zormuş ya, Allah sabır güç versin size. Bu evet yazmama adetimizden gerçekten.
Çünkü az önce bir kayıt dışında söyleşmiştik, yazarlık meslek de sayılmaz bizim ülkede. Sizin meslek de pek meslekten sayılmazdı zaten ama geç de olsa başladık. Ve İzzet'in dediği gibi sonraki kuşak çok şanslı. Şimdi bu yeni medyanın, sayısal medyanın onlara sunduğu erişim kaynaklarının çokluğu, meritokrasi büyük bir fırsat. Hepinize ben tekrar teşekkür ediyorum, ikinize de. Çok çok güzel. Devam edecek bu iş. Yani bu şey gibi, bir tren gibi uzayarak gidiyor veya tuğlalar gibi inşallah güzel bir şey inşa edeceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Var mı son söylemek istediğin bir şey Münif? Bu kadar konuştuk. Valla son söylemek istediğim bir şey, gerçekten bu projeyi duyunca çok heyecanlandım gerçekten. İlk videonuzu da izledikten sonra. Şey düşündüm. İnsan bunları yaparken bazen şey düşünüyor. Acaba boşuna mı yaptım ben bunu diye düşünüyor ama şimdi ilk 2006, şimdi 2021'deyiz. Arada 15 sene geçmiş. Demek ki hiçbir şey boşa gitmiyor. Gün geliyor ki bir anda bunun, yaptığın şeyin değeri bir şekilde fark ediliyor ve boşuna bir iş yapmamış olduğunu hissediyorsun. Bu gerçekten bana şu anda çok büyük şey verdi. Çok büyük motivasyon oldu benim için. Bundan sonra daha da fazla çalışacağım. Gerçekten kendime bunu Sağ söyledim. ol. Yani sen bizim için önemli bir kaynaksın. Hem çaldın, o yani kıyaslama yapmanı istememdeki sebep oydu. Çaldın, biliyorsun, şeflik tarafın da var. Yani bu bizim için, bir daha bu konuşmayı kaç kişiyle yapabilirim bilmiyorum. Sen o anlamda hakikaten referans noktasın. O yüzden çok sevindim bunu yapabildiğimize. 2 hafta boyunca konuştuk. Umarım ileride bunları tekrar dönüp şöyle konuştuk, böyle konuştuk diyecek bir fırsatımız olur. Çok teşekkürler. Ben de çok teşekkür ederim. Umarım bu proje çok daha uzun soluklu olur. Dallanır, budaklanır. Ve bence kesinlikle öyle de olacak. Ben de çok teşekkür ederim. Bir violonselci, bir meslektaşın olarak çok teşekkürler ve iyi çalışmalar diliyorum. Tayfun Bey, size de çok çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. İki ustayla Münif Akalın hem kendini şöyle tanımlıyor. İlk göz ağrım çelistlik diyor, violonsel, ve ikincisi şeflik. Ne kadar keyifliydi. Biz de işte emeklerinizi alkışlayanlardanız ve kenara not etmeye çalışıyoruz diyelim. Vazifemizi yapmaya çalışıyoruz. Yeniden merhaba. Biz 4 kişi başladık. Sonra Aslı Hanım ayrıldı. 3 kişi devam ettik. Söyleşi lafı o kadar açtı ve söylenecek o kadar çok değerli şey varmış ki bu bölümü de çekmek durumunda kaldık. Aslında bu minik bir bölüm. Parça parça paylaşmak yerine tek bir bölümde paylaşmaya karar verdik. Bu da aman eksik kalmasın diyeceğimiz bölüm. Münif Bey 2 besteci daha anacak. Sanıyorum bestelerini icra ettiği. Sözü ona bırakıyorum. Buyursunlar. Tekrardan selamlar. Geçen sözcüsünde bahsettiğiniz gibi aklımdan giden 2 şey vardı. Onları söylemek istiyorum. Bir tanesi çok da yakın arkadaşım olan Halit Turgay'ın bir eseri. Halit Turgay'dan çok kısaca bahsedeyim. Kendisi flüt sanatçısı. Bir dönem bizim Mersin Konservatuvarı'nda da çalıştı. Şu anda Ankara'da. Orada üniversitede çalışıyor. Yazdı bir 10 dakikalık, hatta 8-10 dakika sürüyor aşağı yukarı. Bir eser vardı, Turkuaz. Violonsel ve küçük bir orkestra için. Nefesli çalgılar da var bu eserde. Birer tane tahtalı enstrümanlar var. Yani oboa, flüt, klarnet, fagot. Bir tane korna var, bir tane de timpani var eserde ve yaylar tabii ki. Adı Turkuaz. Turkuaz adı nereden geliyor? Akdeniz bölgesinde olmamızdan kaynaklı. Oradan bir çağrışım oldu. Zaten Halit'in yazdığı eserlerde ki 4-5 yıldır daha çok bu kompozitörlüğe, yani daha sonra eser yazmaya başladım. Öncesinden de yaptığı bir çalışmalar var böyle. Hatta CD yaptığı da eserler var. Hatta orkestra şefi olarak da ben idare ettiğim eserleri var. Bir eserin de CD kaydını da yaptık. Bu violonsel eserine bir kayıt yapamadık ama ileriki zamanlarda belki bunu da yapabiliriz. Bunu da anmak istedim çünkü bu aslında benim en son çaldığım eser. Fakat o röportajda nedense
unuttum, aklımdan çıktı gerçekten. Canınız sağ olsun. İnsanız, hata yaparız. Hangi tarihte çaldınız? Bir de söyler misiniz? Eser hangi tarihte, nerede izlendi? Nerede performans Tabii gerçekleşti? ki eser 2018'in sonlarına doğru bitirdi Halit Teorisi. Hatta ben 2019'un başına da sarktı belki de. İlk defa 2019 Ocak'ta seslendirdik. Ve benim hem şefliğini yaptım hem de çaldım eseri. Yani ekstra bir orkestra şefi yoktu eserde. Biraz tabii ki bunu hazırlarken provalarda birazcık sıkıntılar oldu ama onları çalışarak hallettik. Çünkü birçok eserde böyle olabiliyor. Hem şef hem solist olarak yer alabiliyorsunuz. İzleyenlerin bildikleri gibi. Bunu o şekilde yaptık. 2019'un dediğim gibi Ocak ayında yaptık. Ondan sonra da başka bir Türk eseri icra etmedim. Zaten işte malum bir yıldır zaten bir şey yaptığımız yok koronadan dolayı. Belki besteciler bu konuda bu süreçte belki eserler yazmış olabilirler veya yazıyorlardır belki de. İleride belki biz bunları daha çok haberdar olacağız. Bir de bir eser daha var, onu da bahsetmek istiyorum. Genç bestecilerimizden. Bu arada şeyden bahsettim bilmiyorum. Mersin Üniversitesi Akademik Oda Orkestrası'yla eseri icra ettik ve Mersin'de yine. Bir daha da şey yapmadık. Ondan sonra tekrar bir icrası olmadı. Bir genç besteciden de bahsetmek istiyorum. Adı Onur Nasır. Mersin Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı bitirdi. Kompozisyon bilim bölümünü bitirdi. O da çok kısa bir eser yazdı. Yaylılar ve violonse için. Onu da benim öğrencim Pirsu Kesici çaldı. O da ne zaman? O da 2019'da oldu. Onu da bahsetmek istedim. Çünkü bu röportajımız büyük bir ihtimalle genç kompozitörlere de bir motive kaynağı olacaktır. O yüzden bunu da almak istedim. Belki bu yolla genç kompozitörler de yeni eserler yazarlar yolunu seçti. Çok da iyi ettiniz. Elinize, ağzınıza sağlık. 2 ismi daha ekledik listeye. Halit Bey ve Onur Bey. Çok çok teşekkür ediyorum. Var mıdır başka eklemek istediğiniz bir şey veya söylemek istediğiniz bir şey? Unuttuğum inşallah yoktur, herhalde yok. Çünkü Unuttuysak röportajı affola diyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Alta ekleyebiliriz veya ileride yenilerini gerçekleştiririz. İnşallah unutacağımız kadar çok olsun, devam etsin. İnşallah. İnşallah, evet. Sağ olun. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkürler. Bizi kırmadınız. Uzun uzun bize söyleştiniz. Tekrar tekrar evinizi açtınız. Çok teşekkür ediyorum. Artık iyi seyirler diyorum buradan sonra. Ben de. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.